Kagokwanera igoro ye chisemi, omorai bw'ense nigo atebire buna gose nigo abwatoka ogochika korwa ase wizara gochia ase wizara ye chisemi kweneki ng'a ngosukia bare omotwe okoigorwa gwe chisukuru goika ase chingaki chiria chitemanyereiri aya nkobwatekana nogotwa kw'embura enyinge ase ense yaito ya Kenya ase boigo ababoria ababunge Koeneki ng'a nkoira bare chibesa chia CDF gochia ase chisukuru, erio chichikokonya koagacha amagacho y'ebirasi ebio biaba bigosarigwa nembura enyinge. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Members of Parliament are requested to reorganize the CDF allocations to prioritize reconstruction of school infrastructure that has been damaged as a result of the floods ravaging the country. As the national government plays its role in dealing with the current situation, I request and urge county governments, development partners, and private sector to join in these efforts and provide support as, where, and when they can. In Nairobi, settlements in riparian reserves have complicated re the response efforts and compounded and aggravated the risk to human life, safety, and property destruction. The Ministry of Interior is hereby directed to enforce the relocation notices issued earlier upon their expiry at 6:30 p.m. today.